Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Salamu alaikum, ze ntsosa ne ze rehema za Mwenyezi Mungu dju lahanyu. Hafarikiana ne dunia ye mfumontsanu yinu ye raisi wahe Jamhuri ya Muunganyo ya Tanzania, John Magufuli, ha umri wa maha 61. John Magufuli kao harenge ze dhwamana ha mara ya pvili o mwezi wa novembre mwaha 2020. Ha zinu ye Tanzania ngedjo utrendelwa ni Bibi Samia Hassan Suluhu, makamu raisi wahe ntsi inu. Inu ndo mara ya mwando ndrongoo hama nda zinu zimkinishihao harumwa ye ntsi inu, hau harumwa le bara la Afrika la djuwa loheya. E Komori ishelewa no mswiba sawa ne ntsi ya Tanzania, hapvo yaka zinu ntsi mbili zitsanganyao mshirikiano mwema. Sofia Hassan harumwa maelezo zaidi. Rivundzishiwa ye mwongozi, raisi wahatru John Magufuli, haripva dingo pvo saa 12 ha uwade wa roho. Hadjuza wajau, trangala ntsihu 14 harumwa entsi ya Tanzania. Pvanu Komori, ye balozi wahao haonesa wo usikitifu wahahe, waho wandru hazi wahahe, nano waho wakazi wa Tanzania pia. Holiho ndaye, ye maha mitsanu ya handa Magufuli harumwa entsi yahao, hahantsi alama muhimu zitso nshashi. Tunashukuru, tumepata salamu kutoka Wizara ya Mambo ya Nje, salamu za Mheshimiwa Rais. Ameonyesha namna alivyoguswa kutokana na kifo cha rafiki yake, cha ndugu yake, cha jamaa yake, ambaye kwa hakika amempoteza rafiki wa karibu sana. Hii ilionyesha mahaba yake kwa nchi yetu. Kwa kifo hiki, tunaamini sisi Watanzania, Rais Azali na Wakomoro wote wako pamoja nasi katika majonzi makubwa na mazito, ambako Mheshimiwa Azali alithamini undugu na ujirani na urafiki wa mataifa haya mawili. Wakomori, Watanzania, wahuu wa siasa, maraiya, wontsi ngwasikitihao, pvo mwongozi, hau pvo rambe bulldozer he namna yado parwa yaripva dingo. Ngarihundrao ukaya wakati mwindji, ikao ye Afriki ikosowa na hama nda wanu. Ridja rihundru mwananyasi ikao, he mahaba yahe ne ntsi yahahe, he mahaba yahe ne Afrika ujimlifu hayo, he mahaba yahahe ne ntsi yahatru. Ridjihundru ukaya kapvatsi bidi, ngeladhimu ridje ripvehe mhono wa tranga wahatru hosoni mwa wananyasi wahe daula Tanzania. E Tanzania wiyotshe, nde yasubuti ya oze, yabuliya wana Komori, ye mwade, ye wandzo yafanye mba mtsapo, yahundre mba indru yali, harumwa e commerce, yarihundru ukaya iyo nde daula ikao ibuwe milango. Sisi Watanzania wali Komori pvanu, ha ujumlifu, risikitika hakuu, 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 parce que rais wahatru unu rika mwandzao hakuu, Rais Magufuli akahandza wa Afrika pia, mana si handza wa Tanzania, mana ye wa Komori na wa Tanzania, wo wazima ye akahandza hakuu, hakuu, hakuu. Na pvo harimwa mkansu wa rais wa daula, Alimamu Azali na Magufuli, waka wakantsi wazima, wafanya harimwa mikataba yahao ya kihazi, mana sisi pia hama damu nzima wa Komori na wa Tanzania. Rangu nde tarehi 27 ya février, John Magufuli kadjaoneha trengweni. Hahweshelezeza, hazalwa mwaha 1959. John Magufuli hakana dhwamana za wizara zindji kabla ya utsagulwa raisi wahe jamhuri omwaha 2015. Mwanashama wa siasa wahe Shama sha Mapinduzi, CCM, John Magufuli haka nde raisi wa tsanu wahe ntsi ya Tanzania rangu yahundrana no uhuru omwaha 1961. Magufuli hatsagulwa raisi wahe jamhuri ha mara ya pvili ye tarehi 25 ya Octobre, mwaha 2020, ha madji 84 harumwa djana. Ye barnamaji ya maendeleo yahe ntsi yahahe, yimrende mfano wa udunga. Ndo udjuza ya ukana, holiho nde sharia sha Tanzania, ye makamu rais Samia Suluhu Hassani, nde udjo ruma entsi inu hata mpaka ndo mwaha 2025. Ndo hwesheleza ya ukana, holiho nde sharia sha Tanzania, ye makamu rais Samia Suluhu Hassani, nde udjo ruma entsi inu hata mpaka ndo mwaha 2025, ha urenge badala ya John Magufuli. Mungu namrehemu, yamlaze pvwa djema. Harumwa le baraza la mawaziri landaliwa yaho inu, ye sirikali ipveha omhono wa tranga usoni mwa ntsi nyandzani ya Tanzania, na ridunge makalima yahe mkalimani wahe sirikali. Handani, ndo utekeleza omhono wa tranga wahe daula kamili, ufungwao wananyasi, wanduzatru wa karibu nasi wa Tanzania, holiho ndo wafati wa Rais Magufuli, le twaifa la Komori, ho ujimlifu wao, ho hali yahalo, mdungano wahalo, ndelo na le twaifa la Tanzania, ngwatekelezao omhono wa tranga wahao, ufungwao wananyao wa Tanzania. Ye swarafa yaheze arudhi, omrahatso ye mijarada yaho warumishi wa sirikali ikao ngapvo walipvwao na hunu kwatsi muhazini, ofereshe ya bibikaniza heze dhwamana za nyumeni yastakabadhishiwazo, omdjo waho msaada wa malalao pvehwao neze ntsi nyandzani. Zinu mengoni mwa eza dhukurulwa wajau harumwa le baraza la mawaziri laendelea ntsini mwa uongozi wahe raisi wahe jamhuri Azali Assoumani. Ye mkalimani wahe sirikali nguzihakikisho. Vaccin, ngapvo msaada, randikwa ne Shini, ngapvo msaada utoka udja na inu yambwao Covax, ngapvo msaada wa ntsi zindrwadji, kapvatsi nwala iho sha wajau, wesa pvwakubaliwa budget, itso ntsashi, nafikiri pvala, kandja danganyiha, baina ya 2 milliards et demi, hwenda 5 milliards, ya ukaya sirikali uyo, ihule vaccin. Hauka tsamba ukaya ye premier objectif rilo nayo ndo ukaya wandru wa vacciner à peu près wandru 60 harumwa djana. Hauka eka wandru wende harumwa, ulawana ne wandru ma scientifique eka wandru wawaswili yapvo, yapvo wandru nge nafasi rukaya, apvo ngiyo hama wandru wa vacciner wandru wontsi pia. Suala lasa laangaliwa, nde lile suala lahusu ze aéroport, ikao ngatsingo wona pvweheya manyumba, pvwaheya majumba, pvwa zirendeha wajau mapashe, ngarionao, halafu wapvahantsi wa commission, ende yatwalie nonondo moni masuala ayo, yajaeleshe baraza ili warenge zihatua za lazimu zirengwa. Na suala lasa tsena ndo mtwalaa wahusu swarafa yahe ardhwi, jimla yahe daula. Ngaridjoka ngapvo sharia mbali na mbali zahusu ze swarafa zahe ze ardhwi zinu, eno yambwao foncier. Sha kazitsustahilwa. Apvo nge ngapvo hotwalia swarafa, sha ngapvo hotwalia wajau, hotsanganya namna razo ya manyahuli, ya, na namna Waislamu wakojere le suala linu, ne namna e modernité yaja ndjia, yapvo izo ngezo harumwa mtwalaa ili waje wapvehwa harumwa labda assemblée idjo uonana harumwa wakati wa pvili, yaani en octobre, wapvehwa kodi ya nyumeni yahusu e code foncier na domanial. Harumwa ndege mahususu ndo msaada wa malalao walawa harumwa zintsi za Emira ya Muunganyo wawaswili hunu Komori yaho inu. Unu msaada wapvehwa ili yentsi idje ishinde iwane ne coronavirus. Ye sirikali iwaswili harumwa ishiwandza sha ndege ili uhishimu msaada hama nda unu, hapvo yaka zintsi zinu ngizo na mshirikiano mwema dao na ye Komori. Narienshiye maelezo ya Hamida Esha Tamadi ne mapicha ya Ibrahim Kabavo. O wakati uja, ili utsanganyiha pvadzima ha uwana no uwade wa coronavirus. Ye daula ya Komori ngedjiunganyao dao na yezi ntsi nyandzani, ili uwana no mtsambaliyo wa ho uwade. Zinu nde zatsongeza ezi ntsi za mtsanganyiho zahe Emirat wapveha msaada pvadzima wa malalao na zana za udjihifadhwi. Haizo, ye balozi wa hezi ntsi za Emirat, Docteur Said Mohamed Al Mekbal, nde yakautekeleza o msaada unu. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, wananyatru, wandzani watru, wahibi watru, wa karibu nasi, leo waridjiliya harumwa uwade unu horva msaadao, donc risizidi hushukuria zi rehema zini na huwashukuria wantru kamba ndo waripvingiazo. Kula namna ya hufanya maridji hafadhi, mna hafadhi ndribwabwa pvasa, ndo wasi hutrendeza zi mesures barrières zini, riporte zi masques, rifanye zi mesures za distanciation, rizigeli, mana zo nde sorte ngisao rihafadhihe, nere hitia ndziani vaccin, nere henda mbele harumwa vaccin. Zitanabahilwa ya uka, emakati ya mwiso yanu owade upvuha eze nvuu, sha ketsubidi rishashize eze anzima za udjihifadhwi. Zini nde zijitihadi za mfalume watru na ihuka wandzani wahe na izintsi pia za duniani, nde riparo misaada ini, ridjorwane na uwade wa coronavirus. Zuri. Nahumia hi population mba wade kawazia, wade wa vavo, mana sikaza vavo, be surtout maeni Mungu mba avec l'arrivée des vaccins, ritoshinda riwaswili harumwa uhafifu, kama wavenzi. Habesheleya, omsaada unu tsi wa mwando, rangu le dudja la mwando lahe corona, ujimlifu wahe zentsi za Emira, wo kwarantsi unga mhono yentsi ya Komori, ili wana no mtsambalio wa huwade wa coronavirus. Yezi tsupa za mashantsho zasaidilwa ye Komori ne daula ya Shini ili hudja wandru wawane ne corona ziwaswili hunu Komori rangu lo usiku wa djana. Baadhwi ya maraiya walio harumwa le siwa la Ndzuwani ngwadjitamkao he namna inu. Yaani wanadamu ntsorongo mba wabali hankili wasijua imana ye vaccin. Be, tahupara lera zini vani. Karashinda rajua mba ne no ba intrini ndo watso i bénéficier ye vaccin. Mana pvatsoka doute harumwa ye vaccin. Selon na harumwa le dunia hoho, amba vavanu vama va mushkili. Déjà, wa vaccin. Ike lazimu sirikali a décréter arongoa mba ne vaccin yangu yadja vani, mana sho tsi shintru amba lazimu djo shihome au shiconservewa harumwa longue durée. Ke lazimu ika mane, wandrise hurema wao, ne wasiwatiti hunu rizungulisho yatru ije. Vavo kakila msaada yo ndrongo ndjema, à savoir amba ya malalao yayo, yasija no uvonefu. Mana vavo nekaja no uvonefu zo nde rizimio Mungu. Vavo wamna tsorongo amba rende hao taratibu. Mana wasi hatru unu, wado unu kosmor de Brésil. Nera hangalia na jau ya maesha alu yatsoendrao ya wakazi. Hazi za uhosa ze lapitali zilahikio wandru walio na ye corona zandisa ya huwa inu, iho samba warumishi wahe Croissant Rouge waendelea ne ze hazi zinu ili upvukana no wandru walio harumwa ye majumba yanu no udziro waho uwade. Tijara Swalih ne mapicha ya Ibrahim Kavavo. Mabakia mane yaho wandru wa hazi wahe Croissant Rouge ya Comores ndo waka uhosa le jumba la unono la Samba Nkuni. Yinu hazi ikao yo ufanyishiha daima harumwa ye lapitali inu. Amma leo waka ujadidisha ye namna ya uwana ne le bungu lahe Covid-19, ha urumia yambwao méthode de trois sauts. Ewo rikusudia rifanye décontamination de masse, uliho ele daho wawade wapvunguza, ili riappuyer e hazi ikao nde ifanyishiho hena usiku. Yo fanyishiha hena usiku sha tsi nde ye namna raifanya leo. Ça veut dire que djarenga upezo wo ukao nde rafanya leo. E namna mdjibalio yoka nde hali ya kikawaida, ndo respecter, nde namna wangalie mwadi, umdjihifadhwi, ndo mkazo, halu hashimanga wamba des équipements de protection individuelle. Yo mndru irumia, hena katulo lapitali. Ngapvo ne gestes barrières, ze gestes barrières, izo katsurumilwa o midjini ba, sha hata harumwa ye malaho ya dziro, baina ola uangalio mwade ne uangalio mwade, baina o mwangalio mwade ne wawade ngapvo mdjibalio kao, yoka ikantsi kikawaida harumwa ye malaho ya dziro. Holiho ye lapitali ya Samba, nde ilahikio wawade wa corona, ngiyo wajibu ihosiwa daima ili uwana ne le bungu. Inde mana, she ikao shishuhulihanao ne corona, wajitolea ili uwana no uwade unu. Harumwa le jumba la dzihiro la Fomboni, hazi za uhosa ye mafuko ha urumia ye chlore zendelea wajau, na zinu zihandisiwa ne Croissant Rouge ne hifadhwi ishuhulihanao na uhubiri wakazi wakati wa makafa. Ne le jumba linu pvanu rizambao ngilo na wandru wararu walio na uwade wa corona. Hussein Abdillahi ne mapicha ya Chan Mohamed Elamine. Ha utsaha ushadidisha ihifadhwi ya iswiha, zimbawa za dzihiro za ilapitali ya Fomboni zende na uhoswa. Urahafu wahandisa harimwa imbawa ya dzihiro ya urgence, ha upvira harimwa imahala wanatsa watiti waladzwao, udja laboratoire, médecine mahala pvwa upasuzi, be wadjau na imaternité nena pvwangina. Kapvusi ata fuku modja lalishwa amba kalahoswa. Hazi zinu zifanyishiha ha yanzima yarengwa na i Croissant Rouge ya Mwali, pvamodja na usaidizi wa i COSEP. Urahafu unu ufanyishiha la hafla, haibu ikao pvuparoha na vedette yangi ya Mwali ha madzamu, na iyo itadi sharia shahentsiwa na imadhwamana. Asi hunu tsena rongoa amba ngeri désinfecté pia ilopitali mana service ya prise en charge ya covid ngiparana au sein ya ilopitali ya CHR Fomboni. Awo rika obligé ringalie pia services zilio hano, il y a 17 services hama i CHR ya Fomboni, rika obligé ri désinfecté pia. Ba wandza pvo djana, wafanyishiha journée propre ya espace vert pia ilo lopitali, wadzima na i force de l'ordre, gendarmerie na i Croissant Rouge, rika wapvo riko shangiria, ripara ka ndraru za covid, razipara ho juzi, ngeza hamwa i site, wapvo riko profité tsena ri désinfecté, djahibu ika ma volontaire wao uka hamwa i site, beno riko fanya désinfection totale ya ilopitali kamili. Nde udjuwa ya ukaya pvungi ya vedette Mwali ha madzamu na iyo ipvingi mabiri ya mararu waparohana na i covid-19. Na wao wapvelehwa harimwa lijumba la dzihiro linu ile wadje wazihiriwe. Nge muhimu wandru wadjihifadhwi ha uharaka na i coronavirus. Ho wandru udjihafadhwi ngizo wadjibu na ndo ukaza ze masque no pvanu pvandza no mhoso ye mihono nadi, ili wandru watrawe dudja la raru laho wade mdziro unu. Ye mudiri jimla wahe swiha nguripvenuliyo ye namna ye hawa yashelewa harumwa ye zilera 24 zinu. Usiku wa leo, ripvendze rwelesheni namna ihawa ya wade wa covid-19 uvumao harumwa intsi. Usiku wa leo, ripara wandru watsanu wapvia walio na wade wa covid-19. Wandru watsanu wao waparana harumwa shisiwa sha Ngazidja. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, ripara wandru sita wapvona. Harumwa wandru sita wao, watsanu waparana harumwa shisiwa sha Ngazidja, na mmoja aparana harumwa shisiwa sha Ndzuwani. Rimshukuriya Subhanahu wa Ta'ala, karapara nyafati harumwa masiwa yo mararu. Wandru wadungwao pia ngwandru 46, harumwa wandru 46 wao, 29 ngwa harumwa shisiwa sha Ngazidja, 14 ngwa harumwa shisiwa sha Ndzuwani, na wandru wararu harumwa shisiwa sha Mwali. Harumwa majumba maziro yatru, ngena wandru watsanu, harumwa wandru watsanu wao waili ngwa lapitali ya Sambakuni, na wandru wararu walio harumwa lapitali ya Fomboni. Harumwa wandru watsanu wao, wa mdru mmoja tu ratsahao usaidizi wa mbumu, na mdru mmoja yo nge harumwa lapitali ya Sambakuni. Malahoni, ngeridungao wandru 41, harumwa 41 wao, 27 ngwa harumwa shisiwa sha Ngazidja, 14 ngwa harumwa shisiwa sha Ndzuwani. Kapvatsi mdungao dahoni harumwa shisiwa sha Mwali. Kwezi watukufu mdungao ORTC, wizara ya unono, ipvendze ihashirisha marangina, iwandru ikao walio na wade wa covid-19, walio malahoni, rohambiao amba wazijitihadi, wastehi zianzima zatolwa za ujihifadhwi na wade uno. Na zianzima zo, ndo uvinga utie masque kila wakati, ndo usa mihono na dina madji na sabuni, au na gel hydroalcoolique, na pvwana pvandza, neka ngwa mmoja na wandru. Iyo nde namna yoshinda iziye umtsambalio wa wade, hamwe malaho, na hamwe mira, na harumwa intsi, ile ntsi yatru ingie harumwa libundo. Ha udhukuru mva wasaya wahe taarifa inu, balwa ya huwa inu, omonano utso wa kawaida, waka watsashiwa emawakala warema tso mjarada wa uruhusu eraisi wahe jamhuri yatre muhono mkataba wa utsaha funvu la mali usoni mwa le sanduku la mali la Afrika. Zinu ili ye sharia, ne sharia shinu, samahani, ne kanuni ya sharia inu itsagulwa ho jimlifu wahe mawakala ya Komori. Narishiliye ye raisi wahe le jumba la mawakala, Mustadran Abdou. Leo, rishirabaya izi hazi zatru za kambani rija ritsaha mpesa na Banque Africaine de Développement. Ikao mampesa zini zisija zisaidia de unono. Unono wa mkomorien. Mana mkomorien, neka kasina nguvu, bo kasina mpesa. Nguvu zini nde mpesa, na si rizono leo, amba kalala, bila kazi ya huzunguha, la kazi ya hufikiria, Ikomori yende mbeli. Ono ganga la avion la shuka vavo, la hukamba ne livingi kamwe ya malalao, ya huka amba aja hifadhwi i population, aja tsena na groupe zangina. za para ntraru, za ukamba ne taabu ya umwenge, ya mateka, mane kasi paruhana pia kula pvahanu, aona mba lazima nazitowe. Ye dhwamana uliyo na omjarada wahe le kungumanyo la Ufarantsia iho wizara yaheze habari za pvondze, Abdurahmani Said Bakar, haonesa uka ye sherehi yaho usiku wa dunia waho Ufarantsia kayina ukana djirma hama le kawaida hasibabu ndo uwade wa coronavirus. Narimwishiliye. Linu kungumanyo latsanganya zentsi zontsi za ulemengu wanyisa elugha ya Kifarantsa. Sha wajau, eka ramba nde lugha ya Kifarantsa, yapvo ne thakafa ya Kifarantsia. Sha ilawa, ende renga djirma, hacha idja daraja ya uka, yani nge wanao na mbwadi zindji, na utsaha ndrongoo zindji zikaye harumwa ezentsi wanashama, ladhima ngapvo mitsango, ino rambwao nde ze cotisation annuelle. Iyo haina ntsi, ladhima, mana mapesa yarumishihao harumwa mashama yanu, ndo kaya lazima ike iyo nde mitsango idjao ha ezentsi. Sha isa yo, watsina, mana, namna ose suala, tselewa katsi mtsango wa mapesa bahi, sha wa mtsango wa fikra, mtsango wa maendeleo, yapvo nde hili rahamba iyo, haina ntsi, ngerwa wao, omtsango hao, upande wa usaidiana, harumwa mwendeleo usoni, harumwa uwana no ufujari, harumwa uwana na udhwalimu, ulio harumwa zentsi mbali na mbali, ikao, yani, baadhwi yahazo, zilio harumwa le kungumanyo ilo. Apvo nde misaada ike ngorwaliwao. Wanadamu ngorwalianao uka, eka leo inu wajau, lugha ya Kifarantsa aswili, nde yakauka sababu, le kungumanyo lipangwa, sha pvasa inu hata ze lugha zindrwadji. Ikao ngizo harumwa zentsi izo, katsurwa lingoni, zentsi izo hundra faida zindji. Faida zindji. Yamtsorenga mfano, wamba nde zentsi, mimi yamtsodjo vumbua yahatru, tsina vumbua ntsi zindrwadjina. Kado zindji, harumwa entsi yahatru, wakao zinu rambao uchaguzi, e francophonie, woka mongoni mwa wandru ikao, wopveha wandru, wanu watundadji. Ya pvili, wandru wendji ngwahundrao misaada hwenda upangihe, wandjeze maarifa zaidi, wandru waomba, wali mafundi, haswa mafundi wahe ze likoli za mbwani, wohundra ngapvo barnamaji yakantsi harumwa le kungumanyo, isaidiao mafundi wao, wandjeze maarifa. Warumishi wahe idara yaheze nyushuru wapvehwa harumwa ye maluka ho mahalani ye magari ya kutsaha ye mabiria ili uwahashirisha uhusu omuhula wa mwiso waho mlipvo ze nyushuru zaho mwaha 2021 ikao etarehi 31 ya marso ndo muhula wa mwiso. Baadhwi ya mazofera kwatsu aidi ye fikra ya uka walipve hapvo yaka baadhwi za ndzia raha kazidjahundrana na marekebesho. Aliya Ayub Abdallah ne mapicha ya Ahmed Nassor. Ye idara ya twaifa yahe nyushuru AGID, ngawo harumwa hazi za huhashirisha wakazi ha niaba ya hulipva ze nyushuru heze daraja zontsi, mahususu nde wenye magari, uhusu ze vignette, na wajau ne ze nyushuru zahe patente. No wakati ikao upande hatru wakati muhimu halisi, ikayao si uwandza haku, hau si utsaha ya ukana rifanye hazi pvadzima ha partenariat, ha mwelewano, ndasi ne ma contribuable, namna indo ha lugha nyindrwadjina, si wamba ma usagers. Rashilize wajau tsena ukana dépôt heze liasse fiscale tsena ngiyo prévu au 31 mars. Omwaha unu, ngaritsahao e liasse fiscale, sha ipvehwa heze normes za OHADA. Owarumishi wahe AGID ngwao mondziani, ili ujiliza ye maraiya wontsi, hususwani ye mazofera, wa haini janibu ya gari, nane mabahazazi. Almuradi, ye maraiya ngwajitamkao ha fikira zindji uhusu ye suala zahe nyushuru. Nusu yahawo ngapvo wajitamuka na taramu. Ngiyo normal haina mndru ulo na biashara yalipve ze patente, parce que zo ndedjo shinda isaidiye yentsi. Amadami, mimi tsi mndru okantsi ni dolinda, nidje nikiwa facture, ngolindwa ho impôt, wende walipve patente. Sha tsende tsidjitekeleza, tsilipviye patente yahangu. Ze ndrongoo zaheze impôt izo, yo haki yahe sirikali, sha ngapvo ndrongoo ikao, mese kwatsushinda waripvembeya. Ngaritaabihao ha ukaya, karitsina ndziya. Ngaridjo ufanya ze ndrongoo izo, hele djila ndziwa lonilo, ya ukaya, rifanye vignette, au rilipve ze impôts za kisirikali. Hamrutsori ya sidja hezo mdjumwa pvo sehemu enda yeho hapvo temesha ya mbira hidjani, shere yeli. Karitsona mba ronge kawe sirikali, ngwaritsinao faida. Ngasina muda mwindji karidjalipva ze vignette, apvo eka idja leo rambwa rilipve yo tsi problème. Holawana ne mudiri jimla wahe hidara wahe nyushuru, nguelezo uka ngepasao wandru walipve ze nyushuru kabla omhula udjadja, ha utsha wa ze hukuma zidjo urengwa baanda pvanu. Habari za ulemengu. Mnaidjana wahe ntsi ya Kigali ngurumio mapine ha uswanaisha ili ufanya taka la ndani na holiho ndaye ngushindo hakingia ye maesha ya usiku yahahe hasibabu ndeze hazi zinu. Narienshi ye maelezo ya Mohamed Mounyali Albinos. Contrairement aux apparences, nous ne sommes pas dans la cour d'un Unu udjizi wapvenulwa ni shababi wa ki Kigali, mdji wa ezi wahe ntsi ya Rwanda, na ndo urenga ze pneu nduhazi ikao kazitsurumishiha, yaani pneu za magari, ili uzirenda meuble, yaani ziri nana latabu. Ne hazi inu ulawana naye, hayandisa ngiyo na maha 10 pvanu, na haonesa wadjau ukaya e hazi inu ngembao maesha pvanu ndo pvahanu yarenga mashababi wendji iho Kigali ili uwasomesha e hazi inu. Na ipvenu hawadjau ukaya ze hazi zinu wadjau ngazindjiyao harumwa onkade wa ubarikisha e hifadhwi ya hulanga iho Kigali, hapvo ikao ngedjulihani ha ukaya ye ntsi ya Rwanda yendelea usoni kabisa harumwa e hifadhwi ya hulanga. Na hiri dzima hau latabu ndzima zafanyiwa heze pneu ngaziuziwao dolari 5, yaani takriban rial 420 mapesa ya shikomori. Na ulawana naye, haonesa uka ye fikira imdjiliya ye ufanya hazi inu madama wandru wendji waka udjitekeleza oharumwa eshiwanda shahahe waka ukantsi ze pneu. Pvanu ndo pvahanu yatsauza uzirenga ili uzitriya malekeyani ha uzifanya meuble. Almuradi o wakati unu, ye hazi inu idungiya ngendeleyao, na wandru wendji ngwahulao ze meuble zinu, ili wezihantsi oharumwa ze bustani zahao, yaani ndeze jardin, eka ngwalahikiyo wadjeni, ili ula pvwadzima, hau warenge hawa harumwa mahadisi ya masterehi. Africains les plus avancés en matière de recyclage et de préservation de l'environnement. Ndo onesa uka hunu Komori, hazi hama nda zinu ngazifanyiwao na uswanaishwa nele shama la Bandabiti. Hapvanu wangalizi, ndo rikaza ukifu ye taarifa habari yahatru, marahaba ho ustahamilifu wahanyu ha udunga ye ORTC. Miadi ndo usiku wa maudu ho handza he Jalla Jalal. Ahsantum. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC. Depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio One. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.